The sages call Passover the time of our freedom. Never satisfied to consider any part of Torah abstract poetry, the Rebbe discusses the practical implications of this term. First of a two-part series. אין מצוות ומעשים טובים איז דא אויכעט דער ענין שהזמן גרמא, אז אלע מעשים זיינען טאקע מעשים טובים, אין דערויף גופא איז דא די קדימה, בלשון המדינה פריאריטי, צו די זאכן וואס זיי זיינען הזמן גרמא, וואס די צייט פאדערט אז מען זאל דאס ניט אפלייגן אויף מארגן, ניט אפלייגן אפילו אין דעם זעלבן טאג אויף שפעטער, אויב ער קען דאס טאן גלייך על אתר, וואס דאס איז איינע פון די זאכן, כאמור, איז דער ענין החינוך, ווי גערעדט מערערע מאל, אז דער יונגער דור וואס וואקסט, דער יונגער בפשטות, און דער יונגער אין ידיעות איז דער ער שטייט ניט און ווארט, און יעדע רגע וואס ער וואקסט פאדערט ער אז מען זאל אים געבן דעם חינוך אין דער רגע, כדי ער זאל וויסן זיין ווי אזוי זיך אויפצופירן אין דער רגע שלאחרי זה, און אויב מען גיט עס אים ניט, ווערט פארלארן אט דער חינוך וואס וואלט אים געדארפט ממלא זיין אין דעם רגע, ווארום אז מ'וועט אים מחנך זיין מארגן און איבערמארגן, איז דיו שיפקיע את עצמו, מען זאל אים געבן דעם חינוך וואס מען דארף אים געבן פאר דעם אין דעם טאג שלאחרי זה, און ס'בלייבט נישט קיין צייט אויף ממלא זיין דאס וואס מ'האט אים געדארפט אויסנוצן די צייט פון א טאג פריער אויף אים מחנך זיין. אויב דער מחונך פארלאנגט עס ניט, איז שלא כדעת הטועים, אז וויבאלד ער פארלאנגט עס ניט, איז א סימן אז ער דארף דאס ניט, דאס איז פונקט פארקערט, אויב ער פארלאנגט ניט אז מען זאל אים מחנך זיין, אט דאס איז ערשט דער הכרח הכי גמור, אז אים פעלט אינגאנצן דער חינוך, עד כדי כך איז ער ניט מחונך אז ער פילט גארניט אז אים פעלט חינוך הדרוש. אין חינוך גופא איז דאך דא א פארשידענע ערליי אופנים, צום אלעם ערשטן אויף באווייזן א לעבעדיגן ביישפיל, וואס דאס איז דער בעסטער וועג איינצואווירקן אויף א צווייטן, בשעת ער זעט אז ארום אים, ובפרט דער מחנך, פירט זיך אין דעם אופן וואס ער פארלאנגט אז ער זאל זיך פירן. ואדרבה, ווי מען זעט בטבע האדם ווי דער אייבערשטער האט באשאפן א מענטשן, איז כדי צו פועל זיין ביים מחונך א באשטימטע מאס פון מעשים טובים, דארף דער מחנך באווייזן א ביישפיל פון אסאך מערער, ווארום דער מחונך טראכט ביי זיך אז ער קען נישט זיין פונקט אינגאנצן ווי דער מחנך, בשעת דער מחנך איז עלטער פון אים און ער איז א מחנך, און דאס רעדט זיך מער ניט וועגן א מחונך ובתחילת החינוך. וואס דערפון פארשטאנדיק אז צו פועל זיין מעשים טובים בשלימותם ביים מחונך, דארף זיין דער לעבעדיקער ביישפיל פון מחנך כמה פעמים ככה, וואס דאס איז כאמור דורך די ערשטע זאך אין חינוך באווייזן א לעבעדיקן ביישפיל, דערנאך דארף מען מיט אים רעדן און מחנך זיין אים בדיבור אין אן אופן פון דברים היוצאים מן הלב, וואס דעמאלט היוצאים מן הלב איז דעמאלט נכנסים אל הלב ופועלים פעולתם, ווי געבראכט אין ספר הישר לרבינו תם ובכמה מקומות. און דער עיקר ווי מען זעט דאס במעשה רב במעשה בפועל. אין דערויף גופא פון באווייזן א לעבעדיגן ביישפיל, איז דאך דא אויכעט די ביישפילן וואס זיי זיינען פארבונדן מיט עניינים שהזמן גרמא, בשעת מען שטייט געציילטע טעג פאר חג הפסח, וואס די התחלה פון די אכט טעג פסח הייבט זיך אן מיטן סדר, און דער סדר הייבט זיך אן מיט דער הכרזה פון כל דצריך וכל דכפין, וועט מען באווארענען אז זיי וועלן האבן צרכי החג, איז דער ענין שהזמן גרמא אז זוכן, און ס'איז דא ליידער נאך אידן וואס ביי זיי נאך ניט בשלימות די עניינים פון צרכי החג, און איילן זיך אז זיי זאלן באקומען, און באקומען דאס ביד רחבה ובסבר פנים יפות, די אלע עניינים וואס זיי דארפן האבן כדי דערנאך זאל ביי זיי זיין אמת'ע מועדים לשמחה, וואס דאס איז דאך געזאגט געווארן אויף אלע ימים טובים, על אחת כמה וכמה אויף חג הפסח, וואס מען זאגט זיך בתפילה אז דאס איז זמן חירותינו, איז דאך דאס זיכער כולל אז מען זאל זיין באפרייט פון אלע דאגות, וואו וועט מען נעמען אויף הוצאות החג אויפן צווייטן טאג אדער דעם דריטן טאג וכו', ווארום שוין בשעת ער דאווענט מעריב בהתחלת פון ימי הפסח זאגט ער זמן חירותינו, מען האט ביי אים אינגאנצן צוגענומען די דאגות פון צרכי החג, ווארום מען האט עס באווארנט שלשים יום לפני החג, על כל פנים שבועיים לפני החג, לויט די דעה פון ר' שמעון בן גמליאל. איז אט דארט דארט וואו מען האט עס ניט נאך ניט אפגעטאן און אויפגעטאן בשלימות, איז דאס איז א מבצע שהזמן גרמא, און בהמעשה הוא העיקר אז דער צווייטער זאל דאס באקומען, העלפט ניט אין דערויף אלערליי מחשבות, און ס'העלפט ניט אין דערויף דיבורים, דאס דארף אראפקומען במעשה בפועל, און כדי יענעם דעם צווייטן זאל דאס איינגיין, ווי דער דין אין שלחן ערוך, מוז דאס געטאן ווערן בסבר פנים יפות, מיט נדיבות הלב, וואס דאס פועל'ט אויכעט נדיבות היד, אז ער גיט ביד רחבה, און בשעת ער שטעלט צו צרכי החג פון די עניינים פון די זהב וכסף וואס דער אייבערשטער האט אים געגעבן, האט ער אים מלכתחילה געגעבן כפתגם הידוע אז ער פירט דורך די שליחות אויף אפגעבן דעם חלק פון דעם חבר וואס איז ביי אים געלעגן בפיקדון פון דעם אייבערשטן, איז ער געווען א האט ער אויפגענומען דעם פיקדון און דורכגעפירט די שליחות, האט עס אפגעגעבן צו דעם צו וועמען דאס געהערט מלכתחילה, נאר ער האט געהאט דעם זכות אויף צו דורכפירן און זיין שלוחו של הקדוש ברוך הוא.